Lo ngubhuti Masixole waseTabase eMthatha kweli phondo leMpuma Kapa. Xa uthetha ngendoda ekwaziyo ukukhwela iibhayisekile uthetha ngale ndoda inguMasixole. Kodwa into esibhidileyo kuMasixole benxibe ushoti. Lo shoti ebemnxibile siye sambuza bhuti Masixole, lo shoti umnxibile ithini into yawo? Wathi ubhuti Masixole ngantoni? Khasiphinde sithethe, sisoyika kumbuza in detail uba sithetha ngantoni. Abantu abangoosisi bavakale bemkhwaza uMasixole. Yhu Masixole urayithi sithandwa. Wathi Masixole ndirayithi nina ladies. Wathi ndirayithi andithanda ushoti wakho. Wathi Masixole umo wam. Abayihleka abasisi baphela intsini bathi babhantsana. UMasixole uthi xa nxibe ushoti abantu basoloko besenza ifani remarks kuye abanye bekhombisana ngaye. Wanxiba ushoti wathi ndicane ndijaja apha e-CNBC ukuba mhlawumbi noba yintoni le bantu bakhombisana ngam xa ndinxibe ushoti. Siye sathi thina sibona into irongo thina Masixole, sibona qha thina indoda elukele eTabase yaseMthatha enxibe ushoti ekhwela ibhayisekile ethanda kakhulu ukudanisa. Wathi Masixole ndibona loo nto nama ndibona into ingako mna. Abantu bangobhuti bathi hayi kodwa lo mjida uyazenza into ezijongisayo. Yintoni khona la inxibileyo? UMasixole igama lakhe lesingesi kuthiwa nguGift. Abamthanda kakhulu bathi nguGift. Siye sambuza liminisha ntoni eligama? Wathi hayi ndisisipho kaloku mna ndiphiwe. Sambuza Masixole ikhona ingxaki apha kuwe okanye kwenzeka ntoni bengasasihleki mani uMasixole? Abantu abangoosisi oko bemane bemlandela, abanye bevakala ngemva bembombozela uba yho hayi sana iphi? Hayi siyibona, hayiba utheni wangathi ufana nathi kaloku sana? Hayiyo kaloku lingamnxibanga la shoti. Indoda kabani lena? Yho hayi ndiyaqala sana ubona into enje. UMasixole khange abahoye noba uqhubeke wadanisa kule venkile yebhayisekile. Iindaba ze-CNBC apha kuChannel 841. Elam igama ndinguNoithali Hlafuna Amanzi. NdiseTabase location eMthatha kweli phondo leMpuma Kapa. Ndizokuncoma uMasixole, irazo yaseTabase.